Allahu, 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 Allah, Allahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappetotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini ada bekal buat kita semua dalam menjalani kehidupan ini dan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Selawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi'ku engkae hadere. Alhamdulillah, kira-kira ri pallawangetta engkana kapang mammauli pole mengikuti mauli sampai 10 kali. Jadi, ya, bettuanna engka metto tu tau pallellung mauli. Yang penting tania to pallellung tello. Ya. Itulah hikmahnya maulid itu bukan perayaan. Seandainya perayaan, maka ditentukan waktunya, bisa saja hanya sekali maulid 1 tahun. Seperti perayaan Aidil Adha, Hari Raya Idul Fitri. Alhamdulillah, syukuruki na de'to na perayaan, tapi peringatan. Sampai kita sudah di luar bulan Rabiul Awal, masih kita maulid. Taccicemmokki lo mammaulu, ceddi yala paddissengeng, itu sudah insya Allah ipakeni salama lino akhirat. Saya sampai malam ini sudah kurang lebih 70 kali memberikan hikmah maulid. Alhamdulillah. Inaro perro-perro saddae. Manessa mo tengkalinga. Ya. Seterusnya, makkeda kanangnge denre, namo salawa'e mi bawang yulle papole iya mala-malakeng, insya Allah. Karena iyatu salawa'e maloang masakkana, masagena barakka'na. Naiyakia yala pasara. Yala pasara. Jangankan kita ini berselawat, begitu hebatnya selawat, Puang Allah Ta'ala sendiri masselawat okko Nabitta sibawa malaikatna. Magi nassalawat malaika'e okko Nabitta? Sukkuru'i nasaba engka toi ipajaji Puangnge, nasaba ipajajinna ale malebbi'na Nabitta. Makanya malaikat juga bersyukur itu. Apa tanda syukurnya malaikat itu? Sampai dia berselawat juga kepada Nabi. Bahkan engka narampe gurutta, iyaro malaika'e bukan hanya berselawat, tapi memberikan pernyataan. Aga pernyataanna malaika'e? Engka riaseng malaikat Jibril. Siapa itu Jibril? Pengantar wahyu. Aga nasa Jibril? Makkeda nigi-nigi tau tuli massalawa okko Nabitta, iya matu tuntungi di jembatan Siratal Mustaqim. Tessamero jembatan Siratal Mustaqim. Gemme, gemme alua. Walua di, ya, ko Soppe gemme. Ya. Iyaro alua ero rambutnya itu dibelah tujuh. Ini biasa engka baca ro, makkeda iyaro jembatan Siratal Mustaqim tajamnya seperti rambut dibelah tujuh. Nekia engka tau matu okkoro nappai napejja cappa'na tappa lettu pada bila takkajoe. Niga iyaro? Pabbere jama'e. Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Engka to tau matu, de siseng nitai iyaro, de nitai. Maka tasedding ko de nitai. Kenapa tidak melihat? Memang dibutakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dibutakan oleh Allah? Wettunna ko lino, degaga mita pabberena Puangnge. Narengngi adising-disingeng Puang Allah Ta'ala, samanna alemu mi jago mumadising. Yarekko dalle mega muasemmi amaccangemmu musogi. Mellupai Puang Allah Ta'ala. Makkeda bali bolana, "We, accana anatta ko assikolangnge," nasa, "Nenena mopa." Nallupai Puang Allah Ta'ala iye. Nenena mopa metto nasengngi to anak macca metto. Ambo'na si macca si, emma'na macca, jaji macca to anakna. Magi tenna to makkeda, "Alhamdulillah, pammasena Puangnge." To. We, kanja'na aseta Pong Haji nasai, de gaccau kandi ko paggalung, okko riolo mopa na riolo. Takkalupani Pong Haji. We, ustaz, kanja'na ceramata nasai, de metto gaccau jago ka akko, ih, laba ustaz e ko makko. Kalau ada yang tanya, "We, Ustaz, alhamdulillah ceramata, pammasena Puang Allah Ta'ala tu Pong Haji." Jangankan bicara, berdiri pun di sini tidak bisa kalau bukan dengan rahmat Allah. Jangankan berdiri, hadir pun di sini karena rahmat Allah. Tadi saya maulid di Karangan Timur, ya? Oh ya, ini juga di Karangan Timur. Sudah duhur. Kembali ke Massepe, istirahat 1 jam. Jam 5 lewat, berangkat, bergeser dari Massepe, pengajian dulu maghrib isya di Sereang. Nampio poda panitia makkeda melo muki ga tajang tau biccu. Mattajang-tajang ki tau biccu tu. Saya pengajian dulu kede. Oke, Ustaz, insya Allah kami siap menunggu. Alhamdulillah. Ini semua pammasena Puangnge. Makanya tabe, nappagguruangngi gurutta Profesor Doktor Muin Salim, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, beliau bilang begini, "Makanya kalau berdoa, jangan dulu minta yang lain. Yang pertama diminta, rahmatilah kami dalam beribadah." Aja gaga jo tillau laing, inaro jolo tillau, "Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku." Iyako natarimai paddoatta Puang Allah Ta'ala, namasaiki ri lalenna pakkasiwiatta, tak ada ibadah yang susah dilakukan. Jangankan katanya lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan kalau Allah sudah merahmati kita dalam beribadah. Monripi millau pangalli oto, monripi. To? Kalloloe, monripi millau pangalli bene. Monripi. Apa yang kita minta dulu? "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Ini yang pertama. Yang kedua, kata guru kita, kalau bettuanna nangeri yako takko to tudang-tudang, inawa-nawaini iyaro, ingerangi pabberena Puangnge. Ingerangi pabberena Puangnge, makkeda, "We, alhamdulillah." To tudang-tudang ale-ale kada, "We, sukkuru mo karo iya, kemo yanre matu ko wenni, kemo to yanre baja. We, alhamdulillah, madisi-disi muka kasi karo bali bolata ko rumah sakit e. Alhamdulillah." Turi ingerangi ero pabberena Puangnge. Nah, makanya kembali kepada persoalan, iya kongka tau takkalupa pole ko pabberena Puang Allah Ta'ala, maka inilah nanti wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Iya kokkoki lino buta, kalau di dunia kita ini buta, engka mo anureta wedding renrekki. To. Sappisetta wedding renrekki, anatta wedding renrekki. Itu pun, iyako paccai-cairekko makeddi toni, dega renrekki. Nanti di akhirat, siapa yang mau menuntun, Pak? Tak ada. Kalau bukan dengan pertolongan Allah. Neka insya Allah barakka'na salawa'e, ya, mau pakai Allahumma salli ala Muhammad, boleh. Mau pakai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh. Boleh juga sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ternyata jago maneng makkelong anggota majelis taklim. Ini sallallahu ala Muhammad, meloki monco-monco ini kita baca. Mau pakai kata Sayyidina tidak perlu dipersoalkan. Karena Nabi juga pernah menyatakan, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya naseng pangulunna ka ana appona Adam. Tapi kenapa Rasulullah ketika memberikan contoh salawat, beliau tidak pakai kata Sayyidina? Tidak. Makanya ada orang tidak mau pakai kata Sayyidina. Alasannya apa? Rasulullah katanya memberikan contoh salawat itu tidak memakai kata Sayyidina. Tabe, Nabi di situ memperlihatkan ketawaduannya. Iyatu Nabitta maradde napakkatuna alena, mappakaraja, apa istilah, mappakatuna ale bicara dina. Itu, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu. Iyatu Nabitta matanre siri nennia maraja mappakatuna ale. De'na melo kapuji-pujiang. Itu. Makanya saya bilang begini, makanja matotu yakko arungngi tauwe yattana puangngi nasaba onronna metto ipakaraja senna. Tennia alena millaui. Ide tomi ha makkeda iye Pung Aji. Dua to, Pung Aji. Pada yakko loka Sengkang, Pung Aji. Dua. Dan saya tidak pernah minta. Aja mo mattana puang, aja mo mattana aji, tapi tidak. Justru manyamengngi nasedding yakko engka to napakaraja tauwe. Kenapa? Karena dia paham menghargai orang samalah dengan menghargai diri sendiri. Iya mo macca pakalebbi tauwe, napakalebbi tau kata idi tu tapakalebbi aleta ko tu macca pakalebbi tauwe, apalagi Nabitta. Nabitta iye pakaraja iye, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega melo tapake. To, ini berkah. Fa insya Allah Jibril memberikan pernyataan akan menuntun nanti di jembatan Siratal Mustaqim. Iya. Apalagi sini teman-teman bikin kehadiran. Ada yang paling hebat. Israil. Tisamero Israilu. Iyatu Israilu, yanu asenna jabatanna malakul maut. Yasengnge malakong malaeka, maotong mate, malaeka'na matewe. Jadi iya nappajandai tauwe. Degaga tau makkeda malakal maut, bisa rogini ro malakal maut. Makkeda malakal maut, jangankan tauwe, namo e lagi, namo nyamuk, tak akan terpisah rohnya kalau bukan dengan saya atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi ko engka tau mate, malakal maut itu. Tapi kenapa sampai sekarang kalau ada orang ditanya, magi na mate, dega podang makkeda malakal maut, Ustaz. Aga pe napau? Ka magi na mate nasa gula. Mana mate nasa kecelakaan. Magi na mate nasa stroke. Degaga to teppi malakal maut. Di dalam kitab Tazkiratul Maut, wettunna yareang jabatan malakal maut, makkeda malakal maut, "E Israil, idi nempuddu nyawana tena mate, ya." Makkeda malakal maut, "Israilu, jolo Puang, de toga natanro-tanroi ka tauwe, ko engka si tau mate, iya siteppu. Engka si mate, iya siteppu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nallupaiki tauwe matu." Magai naseng utaroipi saba. Iyanaro nangi, mana mate naseng gula. Diga teppui malakul maut. Wettunna makkamate-mate atekko Palu, degaga teppui ciddimo malakal maut. Degaga tau mate koro. Na iyana malakul maut, mpuddu nyawana tauwe, ada yang dicabut dengan dimudahkan, ada yang dicabut dengan luar biasa caranya. Tapi alena mabbere pernyataan, "Siapa yang selalu berselawat kepada Nabi Muhammad, maka saya mudahkan pencabutan rohnya nantinya." Makanya tabe, Bu, laoki mitei tete ko madangi. Engka tau tu pabbura tu itu ko tollo mita tau madang, pabbura. Itu silalona rita makkui. Maccurita gurutta biasa ro. Melo mate, turi majjello makkui. Itanai anakna makkeda, "Iyaro bapakta, Nak, wettunna mada maneng siapa aja majjello." Aga memeng najama biasa nasaiye panga kaluku. Kalukunna natu teri-teri najelloki. Makanya hati-hati Bapak Biang Haji, sekarang ini insya Allah mari kita perbanyak berselawat kepada Nabi supaya apa? Allah memberikan rahmat sehingga dimudahkan pencabutan roh oleh Izrail. Sini teman-teman lebih kiki. Siapa lagi memberikan pernyataan? Termasuk alena malaikat Israfil. Aga naseng Israfil? Iyaro Israfil, Bu, jama-jamanna mabberru tarompe. Iya matu naberru tarompe'na iye, kamattei lino. Makkeda gurutta Sengkang, iya makkukue Israfil e, engkani tarompe'e okko timunna. Maselanni. Apa tellu tu tau cia mitau mate, tellu mitau mate, kallolo. Matusi mitau mate ko kallolo nasai. Depa tu mabbini, Ustaz. Makkeda tu anak dara pada-pada kitu. Mui dinaseng mitau tu mate kai mage tu sese, pada-pada ka ero. Depa to pura mallakkai. Nigapi mitau mate, to mege waramparanna. Niga na naseng, niga na matu iye. Wih, magani galungnge, magani. Makkeda anakna, "Embo, mate mokki bawa, mega mokka bagai." Aja muta mitau, maka mokka ega massilessureng bagi otowe waramparangnge. Ate mokki bawang. Tania urusan tero. Coba bayangkan, Ibu sekalian. Makanya banyak orang kadang melihat orang sakarat sampai dia meninggal, terkadang mappikkiri toi lisu. Biasa juga dia sadar di situ. Nitai mattangangnge walu to matewe biasa ro. Tappengka mana tau ko monrikku makkunrai loppo. Nasala mate tongeng te ustaz dah. Adakku megani tau mate mana kenapa ko mainga. Kenapa, Pak? Nappai napikkiriki. Makanya kafa bil mauti wa'iza, pancaji agguru ri sesemu lao ri tau matemu, itu pelajaran besar. Makkeda Gurutta Jafar Sanusi, iya kongka tau ciamengeng sure messangi to matewe. To? Iya ko depa namainga gurutta, nasai alena musuro pasurui. Ako depa namainga, pasilemma bawanni. Manaka mana tau la, tau mate nani, tak dia mi maingai, lemma banni dia. Artinya sini tomatoa malebbi engka hadir, iya kalau orang sudah meninggal tidak bisa jadikan pembelajaran, semua yang lain tidak mempan. Apa iya ko amateanna ni tette de namainga, Pak, iya aja tabe, minta maaf. Iya. Kejadian ini di Sidrap, engka seddi tomatoa, iya ko laui te majjuma siselle goraiwi. Tolo majjuma wa. Nasai lo yolo no. Ka matinro. Walhasil, mate bali bolana. Maccioi lao mangantara to mate. Labu kesso wenni Juma. Lisui tauwe nallupai sandala'na. Makkeda Ustaz Abdul Halim almarhum, Pangkajene, acciritangngaro kali. Mani talisu male sandalatta, nasa iya najero pa sandala inra tumi. Makkeda lisuki pale malai, jaji lisu malai. Ternyata wettunna lisu lo malai sandala'na, nengkalinga memanni te borang-borang ko kibburu'e. Wasengngi naseng malessi wettukku lao, lessi pellisu. Weh, katonga sapale naseng yaseng ustaz. Pekko nase, wengkalinga te borang-borang koro kibburu'e. Aga terjadi, Pak sekalian, lisuna mo kasi lo bolana, makkukue mancaji pakkonroang masigi, de nassara bilang-bilangnge. Magi nengka makkoro, makkopiro peringatangnge ringi nappo di mainga. Pada mui La Madda, La Madda, tissa La Madda, Pak. De tissengngi. Ah, de tissengngi La Madda, Bu. Ya, iya, de to wissengngi, Pak, cerita. Cerita tomi gurutta. Iyaro La Madda tau sogi okko Sumatera. Tania to Penrang. Diga missengngi, Pak, iya cerita toma. Iyaro La Madda tau sogina Sumatera. Matei benena. Makkeda pakkampongnge, uppanna lemma beneta Madda, nasaba bajapi pa engka anakku itajeng pole luar negeri. Dua. Jadi diputuskan besok baru dikuburkan istrinya. Jadi walhasil bajani engkani anakna pole luar negeri, meloni cemme, mecemme lapotto mate. Mattangangngi melo cemme, tappa kedo limanna. Aji engka to lari madde, engka to penasarang. Memmitai. Pada akhirnya gurutta yang cerita ini, gurutta Jafar Sanusi. Jadi yakka iyaro maya'e tama kamara'e. Magi nengka moto tudang. Jadi yobbi lakkainna. Makkedai La Madda, magi namabolong tappata. Makkedai pakkonroanna kibburu'e, iya nawaramparatta'e, itunuangengngi nappaka isuro lalo. Iyana naseng pakkoi tappakui. Jadi makkeda silakkenna, engkaga laleng wedding tasalama ko parellui, balu'i hotele'e. Jadi begitu jelasnya ceritanya gurutta ini, hotel ini yang di Sumatera namanya Hotel Makassar. Iyako naseng parellu ibalu'i. Makkeda si benena rekeng ero to mate, makkeda, makkomiro naseng bacana pakkonroanna kibburu'e. Kegi pale naseng anakku, naseng ketu, newe majjama anakna, pakanjaki sempajammu, Nak. Pura iyaro, liwu pemeng, matei pemeng. Sampai ada yang pertanyakan sama gurutta, apakah boleh hidup kembali orang yang sudah meninggal? Jawabanna gurutta, demi toje tu namate matteru tauwe. To? Cinampa mi tu te mate. Wettunna Nabi Isa wedding napatuo to matewe nasaba pammasena Puangnge. Puangnge melo mappitangngi patunjuk okko La Madda, makkotopiro najaji nawedding mainga La Madda. Detto gaya La Madda okkoe. Makkopiro najaji, Pak. Apa yang terjadi sini, teman-teman, lebih hadir? Ini pembelajaran besar. Iya. Jadi, iya sesengnge mate, sebenarnya de' mate matteru tau, cinampa mi te mate. Siaja te mate, tengkalingai. Iya ko mate tette 7 tau ele, ilemma tette 1, 6 mi janna tau itu mate. Takko purani lemma, pengantar semua pada pulang. Itu kan dibangkitkan kembali oleh Allah untuk selama-lamanya. Cinampa mi te mate, Pak. Aja muta mi tau. Biasa engka podanga makkeda, "Ciago mate usaka?" Deje ucia. De' mupomelo. Terromui jolo. Yapo ko meki lo yolo, idi na jolo. Yapo ya munri, Pak. Iya, mega mopa kasi tau mapparellu. Kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Tapi intinya apa? Mati itu sesuatu yang pasti. Tak boleh tidak. Iya. Ah, sekarang sini tong beketere. Jadi, ko lisuki nangi okko iyewe, makkeda mabbere pernyataanna iyaro alena malaikat Israfil, engkani torompe okko timunna, bettuanna cica mai nawerru tappa, tak melino. Makkeda gurutta, magi nakkeda engkani tarompe ko timunna? Makkeda bettuangenna bacana gurutta, iyaro tanra-tanranna akkamakeng linoe makkukkuewe weddikki makkeda engkani 70%. Macawe'ni. Taggilini makkukkue, Pak, seakan-akan air hujan itu kembali ke langit. Apa maknanya? Kalau dulu orang tua perintah anaknya, sekarang anak jadi pemerintah di rumah. Tongeng mo, Bu? Makanya riolo tauwe manyameng te riolo, mega anakna makanja, apa makkeda banyak anak banyak rezeki. Iya makkukkuewe engka tau mitau ko mega anakna, nasaba banyak anak banyak annennakeng makkukkue. Sampai-sampai engka pole bola, Bu, Pak, ibu-ibu iye. Apa de to ya wissengi makkeda maji nengka te tu dulu bola. Kamanengngi rupanna tello bola. Matterru itu dan mangongo, "Oi, Ustaz, ewai lalo ka kasi." Magaki? Nasa iyaro iya, Ustaz, dua ni anakku, matampu ka makkukkue. Kejadianna pekko palekna. Naseng iyaro lakkaikku de namelo tarimai ko genna i tellu anakna. Jadi makkedaka, niga pakkua? Nasa alena mato. Ka pekko pale yaseng? Nasa de isseng, Ustaz. Iyanaro loka bolata millau ka solusi. Makkeda age gorengngi lakkekku namelo tarimai. Bala dia bilang sama saya, "Kalau bisa gugurkan itu kandunganmu." Saya tidak mau gugurkan, Ustaz, karena saya paham menggugurkan anak itu, mematikan nyawa itu dosa besar. Jadi engka ga laleng, Ustaz, wedding kasi bola? Makkedaka tello doang mani namainga apa? Iya seddi pusa to ko makko itu. Tassidekkangi aga, sidekkangi. Iyanaro bawang tassidekkang makkeda, "Eh, Puang, taringi patunju lakkekku namelo tarima iye anakku." Assidekkani bismillah. Turi iyanaro jolo tapau. Engka to pole bola. Terri to kasi, Kak. Magi taterri, Bu? Naseng, engka ga paddoangenna selingkuh, Ustaz? Kak, depa ga uruntu. Kak, pekko maksudna? Naseng, selingkuh je lakkekku, mana engka mana, engka ma paddoang selingkuh, adakku de ga uruntu iya. Mabbicara gini. Makkeda katiku ilala, lette lasanna iye, lette ronangnge sidi. Cocok ladde nasengnge pangoto tare'e, pada lengngi lasae. Katu oki-okina oto tare'e, Bu, to. Pada lengngi lasae. Nappa engka biccu yawa makkeda, engkami liwe'. Engka to pole bolae. Okko pesantrengnge lao, apa pole bolae de ka gaga. Matterru pesantren. Depa natama koro ruangangnge, terrini. Aja taterri, kutu nita manekki nanae. Kita me. Kak, magaki? Naseng madde bineku. Atikki lala lette lasanna iye. Magi memangngi? Naseng tersinggung, Ustaz. Jadi aga pattujutta pale? Naseng engka aga wedding upagau, Pak, madde'i ka pake bani ke pada ku musellai. Lo takkaboroki, Pak. Biasa mato kana takkaboroki. Ka sellai banni. Kada, "Wih, upoji beneku, Ustaz, aja lalo kasi." Iye. Engka ma baca-baca, Ustaz, ka pakkoi pale. Eloni massempajang mangaribi matu lettu issa, ko pura mangaribi baca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lettu issa. Jadi, ko subui lo tokki masigi'e. Pura massempajang subuh tauwe, bacai astagfirullah ka 100. Di samping itu baca selawat. Iye, Ustaz. Kira-kira ke 1 minggu, matelpongi. Makkeda, "Ustaz, aga kareba tu?" Naseng, "Nolli ka jelo bolana." Kai, lono. Wih, kanjappa. Kada jadi, "Lona aga kai?" "Loni wi, bene temmu biki." Naseng, "Masiri-siri kai, aga muala masiri. Temmu laona." Mabbarakka ya astagfirullah siba Allahumma salli ala Muhammad, Pak. Dan tabe, saya sampaikan tadi itu datang ke masjid. Karena ke masjid itu, Bu, segala persoalan bisa diselesaikan di masjid. De'na gaga cio kanja tu masigi yonroiwi mangadu, manganro-nganro ko Puang Allah Ta'ala. Makanya saya bilang, laki-laki perempuan datang ke masjid, Pak. Jangan kira, insya Allah. Iya ko engka makkeda, "Lebih afdal di rumah daripada di masjid." Ai, de'ni rissengi tu kokko bolana, tepat wettu moga. Tu mau-maunya pi. Mani massempajang manasa, jolo tette 1. Okko bolae, tapi ko masigi gare. Iya nakkama tauwe na de takkedde isalaiki. Udah memang ni. Tepat waktu di masjid. Iya. Jadi, sininna tomatoa malebbi kengke hadere, kembali kepada persoalan. Jadi, palalengi lasana tauwe. Jadi, insya Allah, iya nennangnge, lisuka pemeng okko curitanna alena malaikat Israfil, makkeda, iyaro malaikat Israfil macawe'ni nawerru tarompe'e nasaba engka manenni tanra-tanranna makkukkue akkamakeng linoe. Makkunraie engkana mammolele orane, orane marommo toni runtu mammolele makkunrai. Anana'e makkukkewe alena ponggawa ko bolae, taniana tomatoae. Iya, tak sama dulu, banyak anak banyak rezeki. Sekarang ini banyak anak, banyak annanakeng. Nah, begitu kan, Bos sekalian. Nah, jadi aga naseng Israfil, makkeda iya naseng sujukka manganrong-anrongngi matu yolona Puang Allah Ta'ala, de upatokkongngi ulukku pole ri sujukku, gangka naddampenginna Puang Allah Ta'ala dosana to engkai simata massalawa okko ale malebbi'na Nabitta. Ini, Pak, berkah salawat. Tapi tabe, ya, lapatu sara. Tabe kasiaki massalawa, Bu, sesso. De toga nako iyami bawang to massempajang to massalawa. Ai, de'pa. Iya. Iya makanja ko yalai sara. Puraki massempajang duha, tuda-tudangiwi. Ke 100 minimal. Di 100. Iya ko yallupai ko esso, yamba wenniwi. Tapi ko esso Juma'i, usahakan cukupkan sampai 1000. Iya. Karena Nabi itu, Bapak sekalian, bersalawat kepada Nabi pada hari Jumat itu hebat dibandingkan dengan zikir yang lain. Paggenna 1000. Makkukkue ko meloki massikkiri 1000, dena namarejji pada biasa. Iya biasa limatta mi pake, maderri kada siagani aji ro. Moi penre ajewe dito nagenna. Makkukkewe ada mi sekarang tasbih napake ustaz, napake pungaji, pesse-pesse mani. Engka to maka lampe, to. Itu sikuru malampe merummu to siseddi desa. Allahumma salli. Engka to maderri runtu maccurita tapi lari matoi ro bilang-bilanna. Kada kasikkiri are gemamba iyaro, Pak. Maccuritai sibawa idi tapi lari toi ro. Zikir itu dari kata zakara, mengingat. Afdalnya zikir itu ketika dibaca, kita mengingat kepada Allah. Tabe, tali sara. Na iya ko mabbicara dosaki, oh, deje ni risseng siaga dosa papole sesso siwenni. Tini risseng, Pak. Dosata lao ri Puangnge. Dosata padatta rupa tau. Naiyaro dosata padatta rupa tau ro mabbahaya. Iya, iya ko dosata lao ri Puang Allah Ta'ala, iya to toba tongeng-tongeng mua, meninggalkan, menyesali, meninggalkan dan ganti perbuatan yang baik, tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syirik sekalipun. Tabe, saya ulangi. Tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Dosa syirik sekalipun Allah ampuni. Kalau ada yang mengatakan musyrik itu tak akan diampuni oleh Allah, maka bertentangan dengan ayat innahu kana tawwaba. Sesungguhnya Allah itu Maha Penerima taubat. Terus ada yang mengatakan tidak diampuni. Yang dimaksud di sini, innallaha la yaghfiru ayyusyraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosanya orang yang musyrik. Artinya musyrik di sini ayyusyraka, pakai kata-kata fi'il mudhari, betulnya sementara dia lakukan, sementara dia lakukan terus tidak ditobatkan sampai dia meninggal, inilah musyrik yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi iya ko tobaki, insya Allah. Contoh, ada pernah mungkin di sini datang minta nomor di kuburan, yo, nomor siaga tu. Itu musyrik. Tapi dia sudah sadar. Pajana manomoro, Puang, paja tongenna. Tobani. Dia sesali, ganti, apa namanya, tinggalkan, ganti perbuatan yang baik. Kalau dia tobatkan, betul-betul dia tinggalkan, dia tobat, ganti perbuatan yang baik, insya Allah naddampengi Puangnge. Yang dimaksud musyrik yang tidak diampuni, musyrik, kelakuan musyrik, kelakuan syirik yang tidak ditobatkan sampai kita meninggal, itulah yang tidak diampuni oleh Allah. Kalau dosa pada Allah, tapi dosata pada rupa tau, tabe. Makanya itu Nabitta, narampai Puang Allah Ta'ala sipa'na Nabitta ri lalenna aya'e. Laqad ja'akum rasulum min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Telah datang seorang rasul dari kaummu sendiri. Artinya itu Nabitta manessa ambo'na Abdullah. Manessa indo'na Siti Aminah, manessa nenena yaseng Abdul Muttalib, manessa nene uttuna yaseng Hashim. Lukman Hashim. Hashim itu siapa? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Nene uttuna kapang ro. Betul? Nah, sekarang Bapak yang hadir, magi Nabitta naseng Puang Allah Ta'ala, "Azizun alaihi ma anittum." Kalingai sifat Nabitta. Iyatu Nabitta sarana tauwe maladde napusara. Bicara ogina ro? Berat terasa olehnya atas penderitaanmu. Yako bicara ogina makkeda saramu maladde napusara Nabitta. Aja tagilingi. Sarana tauwe napurio, riona tauwe napusara. Siriati asenna. Tisemasengngi Siriati, Bu. Yasengnge Siriati sere atinna. De napaja seri nasalangka siaja ro pura simelli oto. Iyaro yaseng sere atinna. Ai ningare siaja ro malengngi dui. La pura simelli motoro. Naponi-poni mite kalassona, pip, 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 biasa wangkalinga mo. Natesmi tauwe, tapi karena ini sudah rusak, begitulah modelnya. Magi tenna ko melli te motoro, kede tulle melli motoro idi to. Allini helleng. Ako mini lo pasae. Meka lo pasae sappo, paccoi kappale kede diga helleng, kede kamu helleng kue. We, manyama to sigandeng-gandeng. Tapi ko masiri atiki, ai, de gaga, namo pajjena de to tulle lepai. Makkotea ko masiri ati tepa masolang loppoki tu. Makkeda Nabitta, "Al hasadu ya'kulul hasanat." Iya siri atie nanre decengnge. Deceng aga nanre? Deceng berejama, haji pales, haji purada, cappu maneng. Mo haji purada nanre to. Kamagukku haji purada sipa to. Mo purada 320 cappu manengngi itu appalangnge. Kenapa? Ada iri hati di sini. Iyamitu solangi Raja Abraha. Kenapa Raja Abraha ingin meruntuhkan Baitullah? Ada buku yang pernah saya baca, ternyata Abraha ingin meruntuhkan Ka'bah karena muncul iri hati. Mereka tidak mau kalau ada keramaian di Mekah, maka dia ingin membuat suatu saingan kayak juga Baitullah supaya orang ramai di Yaman di sana. Mubba yasengnge siri ati, pada akhirnya ingin meruntuhkan Baitullah. Jelasnya itu yasengnge siri ati, aja lalo taparakai, abbiangngi. Kenri abbeang, loko curu. Taniakengngi, tabe minta maaf. Iya. Di samping itu, Bapak yang hadir, kalau Anda ingin menghilangkan penyakit iri hati, ada tipsnya ini, insya Allah. Mudah-mudahan bisa. Saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga, Pak. Tidak tidur. Secapek apa saya tiba di rumah, tiba jam 1, jam 2, kadang jam 4. Saya dari Pendolo tiba di rumah jam 4 subuh. Tapi saya tidak tidur sebelum bacakan dulu Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, magi nengka tabaca Fatihah Nabitta, nero Nabitta tau salama. Makkedaka itu Nabitta tau penno. Di, issengnge penno, issengnge penno. Penno? Buke? Ya, bocco. Iyako penno iyaro pantengnge, nappa palingi, to? Palingi, tabbollo-bollo wena to. Iyaro ko tabbolloi wena, niga nakenna tabbollona? Iyaro to engkai maddeppe okkoro. Mappalingi, makkotoro ko engka to bacangi Fatihah Nabitta, massalawai, iyaro lebbinna tabbolloe, bettuanna lisu matoi pemeng okko to massalawae. Lisu matoi pemeng okko idi mabbaca Fatihah. Satu. Yakko purani baca Fatihah Nabitta, saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada siapa? Orang tua saya, almarhum. Pura si ubaca Fatihah Nabitta sibawa tomatoae, saya juga tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu setiap malam. Tak boleh alpa. Kenapa gurutta Ambo Dalle? Saya dulu sekolah di DDI, Pak. Sanawiyah DDI, Aliyah DDI, perguruan tinggi DDI Sidrap. Saya diangkat, ditempatkan mengajar di DDI sekarang ini. Gurutta Ambo Dalle, semasa saya ini, maksud saya, saya hanya satu kali jabat tangan dengan beliau, dan itu kejadiannya luar biasa. Orang lagi di wisuda, wisuda itu ko gedungnge, Pak. Wisuda itu. Itu acara, semua orang menghadap ke depan sana. Orang lagi serius menghadapi acara. Kenapa saya waktu itu kayak ada yang panggil keluar sendiri? Pada waktu itu saya harus di situ, tidak boleh tinggalkan tempat. Magi nengka massuka pole gedungnge, laleku tettong ko yolona gedungnge makkoi. Pas saya berdiri, ada yang antar mobil itu gurutta. Engka to mantara gurutta pas okko yoloku monro leppang. Terus no kacana, wita makkeda, "Wih, gurutta Ambo Dalle." Matterruka majjama. Pura yero, lekokkoni gurutta tama ko gedungnge. Sampai di asa, tak ada orang jabat tangan. Begitu gurutta mau kembali, matettong maneng te meme majjama. Ternyata ro pakokkongnge napalalo sampingi, de siga to majjama. Waktu itu saya sendiri jabat tangan, saya yakin itu pasti ada berkahnya. Apa itu yasengnge panrita? Sedangkan melo doang mi panrita to maccio makkeda amin ke tu barakka. Apalagi kalau sampai kita jabat tangan dengan beliau. Inilah sehingga saya tidak mau tinggalkan Fatihah untuk beliau, insya Allah. Makanya kita-kita yang hadir, jangan bosan melakukan kebaikan. Jangan dianggap biasa Fatihah-Fatihah. Ada juga yang mengatakan, "De na lettu," taroni idi maka de na lettu, maka de ka ya lettu. Pada itu pegang lisu. Iya, idi ipaham makkeda lettu. Iya, ko de tapaham idi makkeda lettu, aja tu mupagau, aja tu mappangewa. Ibnu Taimiyah makkeda lettu, Ibnul Qayyim makkeda lettu, Imam Syafi'i makkeda lettu. Siapa lagi? Itu, ini harus dibaca dan kita rasakan, Pak, sekarang ini, alhamdulillah. Ya. Apalagi saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah, saya peruntukkan semua guru saya. Tidak tidur sebelum itu. Dan saya tidak tidur sebelum mendoakan tetangga. Apa doanya, Bu? Ah, bicara gini. Toh? Eh, Puang, tarengnga kasi adisi-disingeng iya maneng sekeluarga, Puang, eh. Makkotoro sininna bali bolaku, Puang. Tarette kasi adisingeng, tarengngi petunjuk napake makkasiwiang. Itu ji doa saya, Pak. Nigi-nigi to mello doangi bali bolana madeceng, mabela siriatie. Tacoba-coba moi. Nasaba tuli lo doang te madeceng, justru marioki. Tapi aja to lo podangi. Nappa siwenni ni lo doang, tappa lo ni podangi elena. Eh, iya tu melo doang ko sappo aja. Pakanja-kanjaki parengerramu. Wah, aduh. Aja namu podangi. Doakan saja. Saya pernah dengarkan ceramah gurutta itu bilang begini, siapa yang didoakan terus beliau tidak disampaikan, detto napodakki, tapi idi melo doangi, justru marommo natarima Puangnge paddoangengnge yelo doangeng te nasaba de napodakki. Gitu. Dia tidak minta, idi to memang melo doangi. Jadi itu setiap malam pas saya baca. Mudah-mudahan kita semua di sini, Anda juga bisa mengamalkan, insya Allah. Ya. Jadi hati-hati ki, yasengnge lasa siri hati. Ah, itu tulis siri tu atinna. Terus aga piro Nabitta selain azizun alaihi ma anittum, Harisun alaikum bil mu'minin, selalu menginginkan keselamatan. De memang nengka nanya, makanya kalau moki berbuat baik, tabe. Sebenarnya makkeda gurutta, iya ko deceng idi pacau. Kelinga ya? Kelinga. Iya ko deceng idi pacau, iya ko ja idi papaja. Iya ko deceng idi pacau, bettuanna make galala ko tomi mappedeceng. Tapi iya ko ja, ina tania idi pajaiwi namo malaika manenna okkoe, ko tania idi me paja matteru jama-jamatta tu. Makkuiro maksudna. Iya ko deceng idi pacau, bettuanna iya ko tomi mappedeceng engka waramparatta, pake mattulu waramparangnge. Ustaz, dega waramparakku iya, pake mattulu nasaba aga, ello doangngi tena madeceng. De wissengngi melo doangngi ustaz, iya ko de tissengngi melo doangngi, annia madeceng toni sapadatta rupa tau engkana tu mulolongeng. Ko de mulle melo doangngi, annia madecenni. Tennapodo hatu kasi, tennapodo hatu. Makkoro. Itu. Dan itu semua dinilai oleh Allah, Pak. Jadi, iya ko deceng, idi pacau, iya mua ko ja, idi pappajaiwi. Namo malaika manenna ko, ini tania idi me paja marrumus, manomor, matteru-teru jama-jamange. Kamu pa manomor oko? Kamu pa? Pajai. Saya minta maaf ini. Jadi itu Nabitta selalu menginginkan orang selamat. Bahkan Nabi sudah dicaci, dilontari. Bayangkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin masuk ke Taif, itu Nabitta tu namelo tama Taif, mappermisi jolo, tellu punggawa loppo lole mappermisi. Iye, makkedai, "Aga kareba tu, Ndi?" Makkedai, "Tabe, iya nasuro Puang Allah Ta'ala palettu agamae ko kampongnge." Makkedai ro punggawae, "He, dena gaga nasuro lengngi Puangnge, neko nasuro." Bayangkan betena mabbicara ro punggawae. Dena gaga lengnge nasuro Puangnge, na idi nasuro. Makkedai Nabitta, "Oh iye, tabe pale, terima kasih." Lette silokko nomoro duae. Makkeda, "Kareba tu?" Makkeda, "Iye, tabe, weddikka ro palaba nasuroka Puangnge palettu agamana." Makkeda iyaro punggawa loppoe nasahe, "Iyako iko memang nasuro Puangnge palettu agamae, mbo, maruttungngi boco'na tana Mekkah." Bettuanna maruttungngi Mekkah. Maddesi Nabitta, de namacai, nasappuru bangarona. Laue ko punggawa nomoro tellue, yaseng Abu Yale. Iyaro Abu Yale, iyaro pokokna ro ko karo kampongnge. Depa nannenna, tappa makkeda memenni Abu Yale, "Aja numannenna, apa ko pura ko wewada, de nagato wedding wewada lengnge." Madde Nabitta. Iyaro Abu Yale napparentangngi sininna koro tau lo rempai Nabitta. Ena tu nengka biasa engkalinga rempai. Waktu di Taif itu, waktu dirempa Nabitta, engka Jibril. "Muhammad, kega pada ko wakka bulue? Oh, teppai maneng ero maddempe'e." Makkelewi, "Aja, aja lalo kasi." Makkele, "Magai?" Daripada narempa ke dede, ko tania alena mateppe anakna pa. Ko tajengngi anakna. Makkeda Jibrilu, "Pekkoni ko makkotu anakna?" Makkeda, "Appona pa." Appona pa. Nakkai limanna Nabitta, nappa makkeda, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Demi ro nisseng akkasi, aja. Alengngi patunjuk Puang, demi nisseng nampe narempekka. Luar biasa Rasulullah. Irempekni nilurang te madeceng. Itulah Rasulullah. Jadi, iya ko insya Allah tabe, Bu, tabe maraja idi maneng ke hadir. Degaga cau itu sabbarae. Nakala angkatna sempajang itu sabbarae. Bisa dibuktikan, coba buka Al-Quran. Kega naponriolo Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bisabri wassalah." Magi naponriolo Puang Allah Ta'ala sabbara nappa sempajang. Ternyata matanre metto angkatna sabbara itu nai sempajangnge. Bisa lagi dibuktikan. Orang yang banyak salatnya adalah orang yang banyak syukurnya. Orang yang banyak syukurnya akan diganjar oleh Allah, akan diberikan banyak rezeki. Tapi orang yang bersabar, apa kata Allah? "Innallaha ma'as." Orang yang bersama itu, bersabar itu bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka mopa gacco ko to sibawa Puang Allah Ta'ala. De nagaga, iya napakena Nabitta, Pak, luar biasa, sabbarae. Makanya banyak orang tertarik dengan akhlaknya Rasulullah. Kenapa? Karena kesabarannya menghadapi persoalan. Makanya dikata sabbarae, Bu. Saya pernah dijanji, Bu, Halo? Atte-atteki je, Pak. Yaseki matinro. Saya pernah dijanji orang, "Ustaz, Anda yang akan mendampingi jamaah haji tahun 2015. Bikin rekomendasi." Oh iye, jaji, tanda tangani. Sekalinna ramalangi, tame ramalangi, laona mappasawa. "Pung Haji, iya moro matu dampingi jamaah haji e." Makkedawi, "Ustaz, iya jolo mi menre." Apakah saya marah waktu itu? Tabe. Deto titaka to? Ka deto titaka. Masukku deto titaka, masengamma si makkeda, "Tambah-tambahi marusa." De, tabe. Saya tak marah waktu itu. Makkeda mabbawang, "Iye, napoi lo Puang Allah Ta'ala, Pung Haji," kede. "Iya na jolo Ustaz," ka, "Iye, ba." Lisuka lo bolae, makkeda indokku, "Magamo, Nak?" Ka, "De najaji, Ndok." Nasalahai mana ka mana tau majjanci makkoro ke, aja tamacai aja. Kede masiriki, Nak, ka mana ka masiri, nasa, pura manenni semani bali bolae, Nak, makkeda miki menre Mekah. Keda ka mana ka nasa, pura lo podang, kai. Mana ka tapodang tauwe nasa, mario-rio ka na, jaji podang makkeda metu menre nurimu Mekah. Cocok toje ro kasi, Pak. De tasala tu ko to moto ko mariwi bu to. We, lo mani appodangi bali bolae. Nasa masiri na tu ya anakku makke tu ka pakendo ya aja na tamasiri. Elo doanni bawa ya ko totoku jokka, insya Allah sibaki Puang Allah Ta'ala. Sabaraki. Kede ina tu pa ina dipake. Apa yang terjadi? 2 hari setelah diputuskan saya tidak jadi mengantar, ada orang telepon saya dari Makassar. Pimpinan travel, "Ustaz, bagaimana urusanta mendampingi jamaah haji Sidrap?" "Wih, Pung Haji, de najaji." "Cocok nih, itu berkasnya kirim paling lambat besok." Dikirim. Genna siminggu, dua meni minggu tenna jokka te, Pak. Kede, "Ustaz, banyak doa, ada besar harapan." Jadi maka jaji ni ga Pung Haji, nasa de topa bettuanna elo doang mukki. Sekalinna 1 minggu kemudian ditelepon ka lagi, "Ustaz, enreki jolo mappassing." Jadi maka jadi-jadi ni Pung Haji, nasa depa bettuanna, iya ko de tappassing aga majajiki menre. Ya ko puraki passing, jaji de najaji ka de ga masalah. Jadi menre sika ipassing. 1 minggu sebelum berangkat, isuruh sika menre mammanasi haji di asrama haji. Imakkedaka, "Jaji ni ga Pung Haji?" Nasa de, "Enre mukko, Nak, enre mukko jolo." Wah. Imenre sika manasi. Mattengangngi mabbere manasi gurutta yase, engka to koro yase mitaka. Nappa nada ko engka to mitaka pole mabela ro, pabbiccu ka bettuanna. "Ustaz, maddeppe. Jokka toki ga matu?" Makkedaka, "Depa ji ga manessa, Pak Haji." Kede maneng kadakku, makkeda mopi, "Pak Haji, ya taja-taja mukki." "Tunggu dulu, saya telepon Jakarta." Langsung na telepon Jakarta. "Bagaimana ini? Siapa yang mendampingi jamaah haji atas nama travel ini?" Makkeda jawabanna, "Atas nama Lukman Hasyim dari Massepe Sidrap, tak boleh diganggu gugat." Wah, matterru kaddo kadakku, aga nasa pake, "Idi jokka matu, Ustaz, insya Allah sibawaki." Ucuritangi nange indokku, iyaro Pak Haji, kede pakusasi, iya pamantaraki lettu bolata. Lettu okkoro, napodangi kede, "Jaji anata menre Mekkah." Orang tua saya langsung menangis. Kede engka tongeni masengnge, Nak. Artinya apa sekalian? Ini belajar dari pengalaman hidup, makkeda iye sabbara itu degaga cau. Di mana ujiannya Ustaz? Ujiannya Ustaz ketika sudah ditelepon di ACC baru dibatalkan jadwalnya. Toh? Ujian tu itu. Pura na ACC tau jadwal le. Sessu melona setadampeng kasas batal i. Ujian tu itu. Engka to manenna-nenna kapang. To pagatau pura mani ayang jama-jamang. Itulah ujiannya Ustaz. Tapi saya hanya berpikir apa, Bapak Ibu, tabe, saya minta maaf dengan sangat, bukan ria. Saya hanya berpikir, tania niloreng Puang elokoro, engka to aro leceng nalonga Puang Allah Ta'ala. Engka to maderri mattelpong, "Ustaz, milo tulunga kasi sampuangnga siriku." He, magai? Nasawe pura telepongi anu, de nasiap. O telepongi anu, masemmengngi. O telepongi anu, engka to jadwalna. Jadi nasa, milo tulunga, idi nalo selle jolo maccarama sampuangnga siriku. O podangngi rupa telepon ka tabe, de usampokki sirita. Iya niloreng Puang elokku tu tajenna. Selesai, Pak. Seringkali saya sudah dalam perjalanan, batal acara, magai dua pengurus paccarama. Iya, okko to Penrang ero, Penrang to. Aja ni po kampung jelas nako Penrang. Kenreni ustaz ka, akan aku berhenti na salah nenekku tu ustaz kasi. Maka dia pelena. Jadi kenroni maka aja tissengi puang kade. We, pikku ji yasa ka. Iyo ko podaki manenneki matu aja na. Jadi pekkoni pole kai, iyana tu ko tungkai, insya Allah munri pasi apa de pajana tu. Lo suro sapiri tu aku pagiling oto tamu warunge. Pura manre mati gerro aman ni. Engka to kampung Pinrang tu ye. Saya sudah mau naik tangga. Engka to Ustaz Sulaiman Milla. Tappa makke Ustaz Sulaiman Milla. Hi, pikku tu? Gilinga mita ero pattalipongeka. Wih, pikku yaseng. Tappa wobbi ero Pak Desa. Ki pikku ni saka pake gurutta na tapenre. Kedi pikku ni deka taro nanya lisu. Iya gurutta S3. Iya, nappa ka S2. Demi podangi makkeda maloppo tosi na iya penre ni. Ternyata Pak Desa ini karena merasa bersalah, setiap ada acara di situ saya dulu telepon. Jadi intinya, Pak, sebesar apapun musibah yang menimpa kita, tapi kalau kita bisa menghadapi dengan baik, insya Allah akan jadi rahmat, insya Allah. Inilah pentingnya bersabar. Demikian, sabbara manaki, Bu, ah? Sabbaraki, Pak, ah? Ya, sikonyi rupa le, sabbaraki. Taddampengika ko tappa sala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.